tusa ai ma le fa'asinonga le tusi faitau aso. Ua fio le atua. Ua fio le atua. O lo ua tu fesili pe fai fo i se fesili le autu e fa pea po fea e fio ai le tua po fea e fio ai le tua po fea fo i mau ai le tua pe a fua i le autu ua fio le tua ai a fua fo i lo fa peritania ina God sits o le fa sa mo le upu sits na o ina ai tatou o le nofo o le ala le wa o mai e se fesili o fea e fio ai le atua e a fua i le autu wa fio le atua au o mana o ina tatou ma tatou whanau le fesili lea wa malama lama fo i lona wha matalaina e a fio le atua i so se mea so se mea i aila na whanau e a fio ai le atua so se mea e tutupu maola ai mea umo le whawhanga e fio ai le atua a wafo i o le atua o le mata i sau o mea ai le tusi sa faitauina o lo matua i au mai manino ai e le faisalama le ata ma le tūlanga po le vaenga wa fio ai le atua pai mai le faisalamo wa fio ai le atua ma le alanga fifia wa fio ai ma le leo le pu o lo o tie tie i lona nofo ali pa ia wa fa manino i le vaenga le tusi sa faitau le tali mauti noa o le autu o le nei aso o sa fia finga ia o le faisalamo se i toi fa ailo le atua ma fa manatu ia Israelu le manu malo ai i fainga ta ona o le silsili ese o le atua le atua na osi fea ngainga maunga tama le atua sa fa ato ilaloina nu ese nu o filifilia e fai matofi le atua na fa ae Israelu au fa ta fea ai ale no fa polo o mea ia o te fa manatu e ta vita ia Israelu o le fa ata fo i lea o le atua ina ia manatua awane ngalo le atua wafio a e lona nofo ali pa ia o le fa moe o le faisalamo wale aise isi mea o tutoe wa uma ona faia masaunia ma whaatau nuu mea uma mea na feta lai ai le atua lei lava se mea tutoe lea wa fio le atua pei o upu o le autu o le nei aso ai ava ai i le mata upu sa faitaui ta upu me fa sufitu o lo fa ulu tala ina e fa pea o
o le vi inga i le atua. O lona winga o le atoanga lea. O le au mafaufaunga ma le manatu o le faisalamo. Le atua ua fio ae lona nofa ali pa ia. Ia manatua le whaftai. Hua nei ngalo le vi ia. Ia wha manu i lona suafa mamalu. Ua o le atua leo fai mali faisalamo. O le tupu ia o le lalolangi atoa. O le whaau lea o loo mo moli mai i le nei tae ao. Ua fai mai le matua. I nā pati ia o tau lima. O tau nuu umalava. I nā alalanga atu ia i le atua ma le leo fifi. Ioe le atu no oe. O le whaau fo i le mo tātou. Tātou pepese ma alalanga whaatasi ave le vi inga. E wha manu ma wha ne ai le atua. Wa fio i lona nofo ali ma malu. Malu pa ia. Ia tātou manatua lo nā lofa ia Samoa. Tele fita, tele whaingata, o wha fita auli, na whea ngai ai. O le ngata i whainga malo, o le kalesia, o i tū malo no, o wau fo i ainga. E le i tū la fo ina i tātou e le tua. Leo o to ai manu, ona o le alofa siri ese o le atua. Tātou alalanga la ia ma pepese ma le leo fia. Pei o la le faisalamo. Tātou manatua lo na alofa siri ese. Na ala mai ia Yesu. Le whiau o le manu malo. Na ia saunia ilo na soifua e atua toa. Leo wafio a ilo na tamaa. Se a se isi mea o tutoe. Io e lau soe. O nā o le vi inga. Tātou te wha manu i le tua. Ia wha pēr fo i ino uma. Ia vivi i atu i le tua. Ma naia ia o le polkalame le TV lua. Fai ma wha manatu o le nei fo i autu. Aua ne ingalo le atua. Aua ne ingalo le vi inga o le atua. Aua o le upumoni. Ua whao le tangata le vi inga o le atua. E maua loa se manuia. A o se whaasilinga. Ona li liu lea o le me ave iei lau vi inga. Io e fai salamo. O le loto whaafitai. I le uso ma le tua oi. A o le vi inga. Ia fo i lava i le atua. Le atua siri ese. Na ia whaia mea uma. Na ia anga le lei, na ia tausi. Na ia la vea i tātou uma. O tātou iei le nei tai au, i fi au, whai ua le nei vai aso. Ma le anga atu i, whai unga le nei masina. O lea le wha manatu. Ave le atua le tātou vi inga, i mea sili ma mea mātango fie. Ua ia whaia mo i tātou. Ia manuia tele lava singa le nei aso. I so se matata. E whenga i ailo tātou watunu. Ona o Yesu. Amen. A tātou pese le pese valus fululua. Valus e fululua le pese. Tātou te pepese.